La ciudad que dormirá bajo el mar. Parte 1. Prólogo y acto 1. Prólogo. Encontré las palabras en un papel amarillento, doblado tantas veces que parecía a punto de deshacerse. No estaba en ningún museo, ni en manos de un coleccionista. Lo hallé dentro de una botella cubierta de algas, arrojada por el mar a la orilla de una playa olvidada de Jamaica. La botella estaba sellada con cera negra y un símbolo tallado que no reconocí. Adentro, en una caligrafía torcida, apenas legible, decía: «Cuando el cielo se vuelva rojo 3 noches seguidas, las olas reclamarán lo que la piedra robó. Las campanas de la iglesia sonarán bajo el agua, y los peces llevarán nombres humanos». No había firma, solo una fecha: 7 de junio de 1692. En aquel momento no entendí lo que significaba, pero algo en mi interior me dijo que no debía ignorarlo. Años después, ese presentimiento me llevaría hasta un pueblo costero que, según los lugareños, desaparece cada cierto tiempo para volver a emerger, aunque nunca como antes. Acto 1. El descubrimiento. Me llamo Daniel Herrera y no soy un hombre de supersticiones. Mi trabajo como arqueólogo me ha llevado a excavar templos mayas, ciudades incas y hasta fortalezas medievales. He visto cómo las leyendas suelen nacer de simples coincidencias. Pero lo que pasó en Port Lázaro, eso no lo puedo explicar. Port Lázaro no aparece en ningún mapa moderno. Su existencia solo sobrevive en cartas náuticas del siglo XVII y en los relatos borrosos de ancianos pescadores. Según ellos, la ciudad fue construida sobre un banco de arena, rica en comercio y vicios, hasta que una noche el mar decidió tragársela entera. Llegué una tarde de abril, siguiendo las coordenadas que un marinero viejo había garabateado en un trozo de madera. El calor era sofocante, y el aire tenía un olor extraño, salado, sí, pero también metálico, como si hubiera sangre invisible flotando en el ambiente. Las casas de Port Lázaro estaban hechas de piedra coralina, cubiertas de musgo, y muchas ya medio inclinadas, como si el suelo estuviera cediendo bajo ellas. No había electricidad. La única luz provenía de lámparas de aceite que colgaban en las ventanas. No había niños jugando en las calles, ni perros, ni gatos. Solo viejos con miradas vacías que me seguían con los ojos pero no con el cuerpo. Nadie sonreía. La posada donde me alojé era un edificio de 2 pisos, con una barra hecha de madera hinchada por la humedad. La dueña, una mujer alta con el cabello blanco recogido, me observó un largo rato antes de hablar. «¿Busca algo, forastero?», preguntó con voz seca. «Busco la historia de esta ciudad», respondí, sacando la botella con la carta que había encontrado. «Tal vez usted sepa algo de esto». Sus ojos se abrieron apenas un instante y luego se estrecharon. «Eso no es historia, señor. Eso es advertencia». Me contó que cada 50 años, sin fallar, el cielo sobre Port Lázaro se tornaba rojo al atardecer y permanecía así durante 3 noches seguidas. La tercera noche, las campanas de la iglesia, una estructura vieja que se erguía junto al mar, repicaban solas, incluso cuando nadie las tocaba. Y al amanecer, alguien o algo faltaba. A veces era un barco entero. A veces, una familia. Una vez, según ella, fue toda una calle. No pude evitar pensar en el papel dentro de la botella. La fecha coincidía con el gran terremoto y tsunami que destruyó Port Royal en 1692. ¿Y si la profecía hablaba de más de una ciudad? ¿Y si este lugar estaba condenado a repetir esa tragedia? Esa noche, mientras revisaba mis notas en la habitación, escuché pasos en el pasillo, lentos, arrastrados. Me levanté para mirar, pero el corredor estaba vacío. Sin embargo, el piso estaba mojado y olía a mar. Acto 2. Las señales.
A la mañana siguiente caminé hasta la iglesia. Se aferraba al malecón como un náufrago a una tabla. La torre inclinada parecía haber sido empujada por una mano invisible desde mar adentro. Dentro olía a sal antigua y madera podrida. Las cuerdas de las campanas colgaban deshilachadas, pero no estaban atadas a ninguna mano. Aún así, juraría que vibraban con un pulso débil, como si respiraran. El cura, un hombre delgado con la sotana color humo, me encontró de espaldas al altar, estudiando un mural casi borrado. Un cielo rojo sobre una ciudad con techos de teja y balcones de madera. De las ventanas salían peces, y los peces tenían nombres tallados en las escamas. Algunos nombres eran apellidos del pueblo. Los reconocí, porque la posadera me los había enumerado la noche anterior, como quien repasa a los ausentes. «Es una pintura de penitencia», dijo el cura. «Cada 50 años la repintamos, no para recordarla, sino para que no nos olvide». Le pregunté si creía en la profecía. Sonrió sin humor. «La fe es creer aunque no veas. Aquí hemos aprendido lo contrario. Vemos aunque no queramos creer». Me habló de una libreta guardada en la sacristía, un registro que pasaba de cura a cura desde el siglo XVIII. Cada anotación cerraba con la misma frase: 3 noches, 3 llamadas, 3 ausencias. No quiso darme la libreta. Sí me permitió copiar un párrafo de 1842. Cuando el cielo se volvió rojo, oímos las campanas. En la tercera noche, el mar habló. Traía nombres. Al amanecer, la calle del muelle no estaba. Salí de la iglesia con la sensación de haber tocado algo vivo. El aire a esa hora tenía un brillo espeso, como si la luz no supiera por dónde entrar. En la plaza, una niña jugaba a saltar las grietas del suelo. Cada salto parecía desanimar a la piedra, que se abría un poco más. Me sonrió con una sonrisa que no le pertenecía. Era la sonrisa cansada de una anciana. Luego se fue corriendo hacia el malecón, y su sombra, por un momento, siguió jugando en el mismo sitio. Esa tarde el cielo comenzó a cambiar. No fue un truco de sol, fue una decisión. El azul viró hacia un naranja profundo, y el naranja se espesó hasta convertirse en una bruma rojiza que parecía caer del oeste como una cortina incendiada. Los viejos cerraron puertas. Alguien clavó madera sobre la ventana de la tienda de salazones. La posadera puso una jarra de agua y un plato hondo junto a la puerta, como si la casa pudiera beber. «Primera noche», dijo sin mirarme. No hubo niños en las calles. Un viento cálido peinó las tejas y dejó pequeñas plumas de sal sobre los alféizares. El horizonte se volvió una línea de sangre fresca. Caminé hasta el muelle. 3 barcas temblaban amarradas, golpeando contra los pilotes con un ritmo que no era el del oleaje. Me incliné para mirar el agua. No vi mi reflejo. Vi una ciudad bajo la superficie, idéntica, y tenía luces. No eran luciérnagas ni linternas. Eran luces de ventanas. Oí mi nombre, muy claro. No detrás de mí, no a mi lado, debajo. Retrocedí, tropezando con un cabo. Cuando volví a mirar, el muelle dejó de ser muelle y volvió a ser madera. A medianoche, la posadera apagó todas las lámparas salvo una, detrás de la barra. Me dijo que si escuchaba la campana, no contara los toques, que no hablara en voz alta, que no respondiera siquiera a mis pensamientos. «Aquí el mar sabe repetir», agregó. «No le dé palabras para practicar». La primera noche pasó como un animal que olisquea la puerta sin decidir todavía si entrar. Dormí con el papel de la botella bajo la almohada. Soñé con peces que recitaban apellidos y un campanario atravesado por algas. El segundo día no hubo sol, solo un resplandor rojo, tamizado por nubes bajas. En la plaza, el cura y 2 hombres cavaban zanjas angostas, paralelas a las fachadas. Les pregunté para qué.
Respondieron que era por si la ciudad decidía caminar, que las zanjas le harían tropezar. A veces funciona, dijo uno, y el otro rió por lo bajo, como si se contara un chiste privado que no quería compartir con la desgracia. Los pescadores no salieron ese día, tampoco el siguiente. El mar tenía un vidrio encima. Su piel era tan lisa que cualquier piedra parecía blasfemia. Por la tarde caminé hasta la punta del malecón. Un anciano me frenó con un gesto seco. Si oye su nombre, vuelva caminando. Si ve su cara allá abajo, no intente rescatarla. ¿Mi cara? Siempre se ríe un poco, dijo y señaló el agua. Me quedé en el borde, sin acercarme más. Entre los remolinos suaves vi sombras de casas, un campanario, una calle, luego una superficie oscura que subía y bajaba, y sobre esa superficie, letras. No pude leerlas, estaban del revés. El viento cambió y olí hierro caliente. La posadera me encontró aún allí, con los dedos agarrotados contra la baranda. Segunda noche, dijo. Venga, cierre las manos. Si las deja abiertas, algo entra. Cenamos sopa salada y pan duro. Ella se sentó a mi lado sin hablar. Escuchamos, más allá de la puerta, los pasos arrastrados de quienes se niegan a acostarse para no soñar. La segunda noche fue más corta, pero más densa. Hubo un momento, cerca de las 3, en que la madera de la casa se hinchó como un pecho tomando aire. La jarra junto a la puerta se vació. Al amanecer, el rojo empezaba a perder fuerza hacia un vino oscuro. La posadera me señaló la calle. Mire el empedrado, dijo. ¿Ve cómo está más alto allí? Es que anoche respiró. El tercer día, la ciudad entera se preparó sin levantar la vista. No vi rezos en la iglesia, ni procesiones ni velas. Vi manos apuntalando paredes, maromas apretadas hasta hacer sangrar la madera de los postes, heridas nuevas con tablas superpuestas. El cura clavó sobre la puerta de la iglesia una cruz hecha de 2 remos. Por si viene a buscar fieles, me explicó. Que se lleve marineros. Antes del atardecer, el cielo se partió en 3 bandas: cobre, granate y un filo negro clavado desde lo alto como una aguja. A esa hora entendí que nadie había huido no por valentía, sino porque no había a dónde ir. Port Lázaro no figuraba en mapas. Nadie vendría a rescatar a un lugar inexistente. La posadera me dejó un cuarto sin ventanas. Me pasó una moneda oxidada. Póntela en la lengua si escuchas tu nombre. Te hará morderte sin romperte. ¿De quién era? De alguien que quería seguir aquí. No lo logró. Tomé la moneda. Tenía grabado un pez con un apellido. Supe, sin saber cómo, que el pez pertenecía a un niño de 8 años. Su madre había guardado la moneda y ahora la casa se la prestaba a los forasteros, como quien ofrece un salvavidas que ya no flota. La tercera noche no cayó. Entró. No hubo antes ni después, solo una hora demasiado largo. Desde el primer tañido de campana, supe que estaba perdida la cuenta. Cada golpe se dividía en 3, y cada eco traía otro, más bajo, que golpeaba por debajo del suelo, como si hubiera campanas en la roca. El metal sonaba como con agua en la garganta. El mar habló, no con voz, sino con una lista. Hizo entrar el aire a la casa y lo empujó contra las paredes, con apellidos. Yo estaba de pie junto a la puerta, con la moneda en la lengua, la posadera detrás de la barra, agarrando la jarra vacía. El cura en la calle sostenía el remo cruzado contra la puerta de la iglesia, como quien sostiene la respiración. Oí mi nombre, no una vez, muchas. Cada repetición iba limando mi voluntad, como olas cortas contra un muelle mal mantenido. Pensé en abrir la puerta, no para irme, sino para confirmar que aún existía. La moneda se movió. Se me hincharon los ojos de lágrimas. Alguien en el piso de arriba arrastró una silla. Un niño rió. La risa vino de debajo de las tablas.
La campana cayó cuando nadie la necesitaba. El silencio que quedó no era silencio. Era un vacío que vibraba con una palabra. Ahora. Abrí la puerta. No debía. Lo hice. La calle era un pasillo de sal. Las paredes brillaban como peces, y en la cal viva del revoque habían aparecido letras, formando nombres. Caminé hasta el malecón. No tenía control sobre mis piernas. Avanzaba como si una cuerda me tirara de la boca del estómago. El mar estaba en calma, pero no era un mar. Era un espejo sucio. Pensé en mi reflejo y lo vi. No era precisamente yo. Sonreía como un desconocido amable. Tenía los ojos un poco más hundidos. Moví la mano. Él la movió con un segundo de retraso. «Daniel», dijo. No lo dijo por mi oído. Lo dijo por mi lengua. Se me cayó la moneda. No cayó al suelo. Se detuvo en el aire y flotó hasta la superficie del agua. Se apoyó en ella y desapareció. «Daniel», repitió. El nombre sonó con esa textura que solo tiene la voz de tu madre en la mañana de una fiebre. Di un paso. La baranda del malecón me clavó astillas en las palmas. El agua se levantó un poco, como si quisiera verme mejor. A mi lado, el cura respiraba con un ritmo corto, como quien intenta engañar a un perro. La posadera se plantó detrás de mí con un balde. Me echó agua en la cara. El agua estaba caliente, como si hubiera sido entibiada con sangre. Parpadeé. La sonrisa debajo cambió. Se volvió impaciente. Las luces de la ciudad sumergida parpadearon como párpados. Oí el apellido de la posadera, primero en voz de hombre, luego de niña. Ella insultó sin sonido, apretando los dientes. Las cuerdas de las campanas, allá arriba, se tensaron como si alguien colgara de ellas. El primer golpe de la tercera noche fue el más perfecto que he oído. No fue fuerte, fue exacto. Duró lo justo para que el corazón se equivocara de latido. La baranda crujió. Ahí terminó la parte de mí que entiende razones. La otra parte, la que manda cuando hay terremoto, tomó el control. Corrí hacia la iglesia. El cura ya estaba adentro, de espaldas a la puerta, empujándola con su flaqueza obstinada. La posadera tiró de mí. Entré. Bajaron el cerrojo. La iglesia olía a puente, a barco varado, a sacristía y a puerto al mismo tiempo. Los bancos se mecían con un vaivén que no venía de nosotros. En el altar, un mantel de lino goteaba. No agua, salmuera. «No mire por las ventanas», dijo el cura. «No son ventanas esta noche». No miré. Me arrodillé. No recé. Me hice pequeño. Afuera las campanas tocaron al revés. A cada golpe, las tablas del piso se arqueaban. Los nombres, por fin, entraron. Esta vez no venían de abajo ni de arriba. Venían de adentro, pronunciados por nuestras propias bocas cerradas. Sentí que decía Daniel sin decirlo. Sentí los dientes vibrar con la palabra. Cuando el primer gallo cantó, no sé de dónde salió un gallo, la campana cayó. Entonces, el silencio fue silencio. Abrimos la puerta. El aire olía a cocina después de una tormenta. Carbón húmedo, sopa rehecha, lonas que gotean. El cielo ya no era rojo, era gris limpio. Caminamos juntos hasta el malecón. Faltaba la calle del muelle. No estaba hundida ni rota. Simplemente no estaba. Delante de la iglesia, donde debía comenzar, había una lengua de arena lisa, con pequeñas conchas clavadas como signos de puntuación. Más allá, marzo. Un trozo de baranda flotaba a 2 metros, quieto, como si alguien lo sostuviera desde abajo. En la superficie, muy levemente, se leían apellidos. El cura se sentó en el escalón. La posadera apoyó la frente en el marco de la puerta. Yo caminé hasta el borde mismo del nuevo precipicio. Si me inclinaba un poco, la brisa me empujaba hacia adelante como a una vela mal tensada. No vi casas bajo el agua. No vi luces. Vi,
con nitidez insoportable, mi rostro sujetando la baranda que ya no existía, 1 milímetro por debajo de la superficie. Sonreía, con paciencia. «Se acabó», dijo la posadera. «Por 50 años». «¿Siempre se lleva una calle?», pregunté. «A veces calles, a veces gente, a veces nombres. Hoy se llevó lo que tocamos». El cura me miró con un cansancio sin edad. «Esto no termina con el día. Quédese. Aprenda a no ver. O váyase antes de que recuerde demasiado. Esa tarde ayudamos a tapar el hueco con tablas. No para ocultarlo, para convencer a los niños, si es que quedaban niños, de que el mundo todavía tenía esquinas seguras». Al caer el sol, el mar recobró su textura de cosa vieja. La ciudad respiró con normalidad. En algún sitio, lejos, un perro ladró. El ladrido sonó como una palabra. Dormí sin moverme, con el codo amarrado a la pata de la cama. Soñé con una campana que bajaba por una escalera de agua, escalón por escalón, hasta acostarse en la arena. Al día siguiente quise irme. Esa fue la primera decisión. La segunda fue más difícil. Aceptar que no me dejaban. No las personas, las calles. Habían cambiado su gramática. Donde ayer un callejón iba al malecón, hoy daba al patio de un almacén sin puertas. Donde antes la plaza se abría limpia, hoy estaba atravesada por un pasillo de sombra que te devolvía al punto de partida. Caminé 3 horas y siempre volví a la iglesia, aunque no girara 2 veces en el mismo sitio. Las campanas tocaron una sola vez. La posadera me esperó con un vaso de agua y pan. Me dijo que a los forasteros la ciudad los tantea, como un gato tantea una caja antes de meterse, que si te acepta, podrás salir cuando lo decidas. Si no, saldrás cuando ella decida. ¿Y si no decide? Entonces usted será historia. Y a veces las historias regresan en botellas. Esa noche no hubo rojo. El ocaso fue un suspiro sin recuerdos. El mar se volvió simple mar, con su gran indiferencia benigna. Los hombres que quedaban volvieron a pescar. Trajeron peces gordos y mansos, que no se resistieron a la red. La posadera me dio una moneda nueva, con otro pez grabado. «Para la lengua, por si acaso», dijo. «Nadie sabe si 50 años hoy son 50 años». Guardé la moneda. Me senté en la orilla, con la espalda contra un poste. Mi reflejo me devolvió una mueca que ya no era sonrisa, sino resignación. Le hablé sin voz. «No vendré a buscarte». Él, por primera vez, no me respondió. Acto 3. La noche roja. Pasaron 2 días. La ciudad fingió normalidad con la elegancia de quien ha sufrido muchas veces. Los mercados improvisados volvieron con racimos de plátano y pescado ahumado. El cura repintó con rojo viejo las nubes del mural. Yo ayudé a clavar tablones sobre el vacío, convirtiéndolo en una ausencia más discreta. Esa tarde, sin anuncio, un calor seco y metálico se posó sobre las tejas. No era el calor de los trópicos, era un calor que talaba el aire. El cielo se espesó como tinta espesa y el sol se convirtió en una moneda sin relieve. Un niño señaló el horizonte y dijo una palabra que no entendí. Nadie le respondió. Ese silencio me dijo más que cualquier grito. Volvió el rojo, no el de las primeras noches, un rojo enfermo, más oscuro, como si hubiera aprendido algo desde entonces. La posadera dejó la jarra junto a la puerta sin verla. El cura cruzó 2 remos nuevos. Los gatos, no sabía que quedaran gatos, aparecieron de ninguna parte y se recostaron todos mirando la misma esquina, la que daba al mar. «No puede ser tan pronto», dije. «Puede», dijo la posadera. «Todo lo que se repite aprende a ahorrar pasos». La primera campanada sonó antes de que el rojo terminara de caer. Nadie se movió. La ciudad había aceptado un error en el calendario. Cada tañido esta vez traía un olor distinto. Algas,
sangre de pez, madera vieja, monedas. La lista de apellidos no venía desde el agua, sino desde algún sitio en el que todas las paredes eran cuerdas vocales. El suelo, debajo de mis botas, vibraba como la caja de un violonchelo. Fui al muelle, no por valentía, por obediencia. Algo en la ciudad me había adoptado para el papel del testigo. La baranda estaba nueva, clavada esa misma tarde. Me apoyé en ella, suave, como quien toca una tumba recién cerrada. Miré. La ciudad bajo el agua estaba más cerca. Podía distinguir las líneas de la iglesia sumergida, y dentro de esa iglesia, un altar donde había dos figuras, de pie, dos posaderas con la misma cara, dos curas con sotanas más negras. En la calle, peces con apellidos nuevos. El agua levantó una arruga. Allí, con claridad, vi mi rostro sonriendo con una ternura que me humilló. Daniel, dijo sin impaciencia, aún te falta aprender. Me puse la moneda bajo la lengua antes de que mi cuerpo decidiera. La mordí hasta sentir sabor a óxido. Detrás de mí, la ciudad giró un poco, como si cambiara de posición en la cama. Hubo tres cosas a la vez. Una grieta, un golpe de campana que parecía subir desde el suelo, en lugar de bajar desde la torre, y una voz sin edad que pronunció un apellido que no era el mío. El apellido se quebró a mitad de camino, como una cuerda tensa al punto de rajarse. La posadera gritó desde la puerta de la taberna. No dijo nada. Fue un grito que hacía hueco. La calle frente a la iglesia, la nueva calle que habíamos aprendido a usar, se inclinó suavemente hacia el mar, como si quisiera beber. Los tablones del vacío se abrieron en abanico y se deslizaron, obedientes, hacia el agua. El cura apareció corriendo, sudando, con un crucifijo pegado a la frente. La ciudad, que no es tonta, lo dejó pasar. No mire, dijo el cura, sin dirigirse a nadie y a todos. Esta no es la noche de mirar, es la noche de no ser. Entendí la frase con una claridad que dolía. No ser, hacerme liviano, combarme con el mundo, no ofrecer resistencia. Cerré los ojos. El mar dijo muchos apellidos, y entre ellos, por torpeza o cariño, dijo el mío con la entonación de mi padre, llamando desde la puerta de la casa cuando anochecía. Lloré con la boca cerrada. La moneda me salvó de responder. La lengua quiso decir sí y dijo hierro. La segunda campanada llegó como un recuerdo de infancia que no fue mío. Me vi niño, en una playa que no conozco, tirando piedras a una superficie que devolvía nombres. Abrí los ojos. La ciudad de abajo estaba directamente debajo de la suela de mis botas. Si saltaba, caería sobre tejas. Los peces ya no llevaban apellidos escritos, tenían rostros humanos en el lomo, rostros diminutos que no parpadeaban. El cura se acercó con el remo cruz en alto. Tenía los ojos llenos de sueño, un sueño limpio, de recién nacido. Comprendí que lo arrastraban hacia el agua con los buenos modales que se reservan a los elegidos. La posadera le puso la mano en la nuca y lo ancló a la puerta. El movimiento fue tan natural que no pareció heroico. La tercera campanada no se oyó, se vio. Un círculo de vibración dibujó una aureola en el agua. La baranda se enfrió de golpe bajo mis dedos. El aire se volvió corto, y ahí empezó lo que, si algún día me atrevo a llamarlo por su nombre, diré que fue el hundimiento. No se hundió la ciudad, se hundió el día. El tiempo dio un paso hacia el agua y se quedó con los pies mojados. La calle del mercado, con sus puestos de pescado, se inclinó 2 dedos hacia el malecón. El campanario viejo giró un par de grados y se detuvo como quien recuerda la compostura. Las casas respiraron hondo y soltaron aliento por las ventanas. El aliento cayó al suelo, pesado, y se quedó sobre el empedrado como una niebla al ras. No hubo gritos. Hubo un orden triste en la entrega. En cada puerta,
Una persona puso algo en el suelo, una moneda, un trozo de pan, una cuerda vieja, un anzuelo. Era un ritual para distraer. El mar, que aprecia las tradiciones, se entretuvo recogiendo ofrendas. Aprovechamos ese segundo para sostenernos. Me separé de la baranda. Caminé hacia atrás sin darle la espalda al agua. La sonrisa debajo ya no era sonrisa. Era un rictus paciente, una promesa. Lo supe entonces. No venía a buscarme a mí. Venía a buscar lo que yo ya había prometido sin saber. No era mi cuerpo, era mi nombre. El cura habló por primera vez en voz alta desde el comienzo de la noche. No se lo den, no dijo qué. No hizo falta. La posadera cerró los ojos, apretó los labios y desprendió algo de su pecho que no vi. Pero oí un chasquido leve, el ruido que hace un papel cuando se rompe por la mitad. Lo arrojó al suelo. Creí ver un hilo de agua retroceder, molesto. La noche roja duró lo que dura una memoria en hacerse costra. Al primer canto de gallo, otra vez el gallo, el rojo se despidió sin mirar atrás. Las campanas se aflojaron. El mar guardó sus nombres. Abrimos los ojos. La ciudad seguía puesta, salvo por un detalle nuevo que no era detalle. La iglesia ya no tenía puerta. Había en su lugar una apertura con forma de boca, y dentro se veía un tramo de agua calma, como un patio inundado. El cura se paró frente a la abertura y sonrió con tristeza. Ahora sí, dijo, ya vino por lo suyo. La posadera me tocó el hombro. Tenía la mano más liviana que la noche anterior, como si hubiera aprendido a estar menos en todo. ¿Qué se llevó? Una promesa, respondí, sin saber que lo sabía. En el umbral húmedo de la iglesia, sobre la piedra, había una moneda. No era la mía. Era otra, con el mismo pez grabado. La recogí. Estaba seca. Amaneció sin gloria. El cielo parecía cansado de color. Los hombres, con el pudor de quien ha llorado en público, reanudaron la rutina de remendar redes. Un niño recogió conchas en la orilla y las puso en fila con concentrada seriedad. En cada concha, por un instante, me pareció leer vocales. Cerré los ojos. Abrí los ojos. Solo eran conchas. La ciudad había sobrevivido. No podía llamarse victoria. Era continuidad. Me senté en el escalón de la iglesia boca. Metí la mano en el agua del umbral. Estaba tibia. Al retirarla, traía sal y una letra pegada en la palma. La letra se deshizo. La posadera me miró, midiendo. «Puede irse», dijo. «Ya sabe el camino». «¿Cuándo?», pregunté. «Ahora. Antes de que le nazca cariño a esta forma de respiración». Miré a mi alrededor. La plaza desgastada, el mural con peces que llevaban apellidos, la baranda nueva que había aprendido 2 noches antes a resistir. Miré al mar, que ya no tenía mi cara en la superficie. O eso preferí creer. Me guardé la moneda nueva en el bolsillo y sentí su peso correcto, de cosa útil y humilde. «Volveré», dije sin querer decirlo. «Todos vuelven», respondió la posadera, «aunque no vengan». Tomé el camino de tierra que 1 hora antes no me dejaba pasar. Esta vez el pueblo me soltó. Cada esquina me devolvió a la ruta con la cortesía de quien te abre la puerta sin preguntarte si has olvidado algo. Al salir, me detuve a mirar atrás. Port Lázaro no estaba. El mar era una línea limpia, una frase cerrada. Caminé sin comprobar si aún tenía sombra. En el bolsillo, la moneda calentó la tela. Sentí que latía, no como un corazón, como una campana muy lejos, debajo de todo. Parte 3, Acto 4 y Epílogo. Acto 4, el regreso que no fue mío. Me marché al amanecer. La ruta que antes me encerraba se abría ahora como un párrafo sin puntos. Caminé sin mirar atrás, con la moneda en el bolsillo y la certeza de que Port Lázaro, si alguien me lo pedía, podría describirlo con detalle.
pero no ubicarlo en ningún mapa. Llegué a la ciudad más cercana en 3 días. Nadie conocía el nombre. Les conté la historia a 2 pescadores en una taberna de puerto. Se rieron sin malicia, como quien escucha una exageración de marinero. Me recomendaron un barco hacia la capital. Subí, pagué con monedas comunes, bebí ron para ahogar la sal que todavía llevaba en la garganta. Pasaron semanas. Me ocupé de otras costas, otros trabajos, otras caras. Pero a veces, mientras me servían café en la madrugada, el líquido en la taza me devolvía un reflejo que no era mío. Sonreía, paciente, esperando. Un año después, en pleno invierno, recibí una carta. No tenía remitente, solo un sobre amarillento y mi nombre escrito con una caligrafía de escuela antigua. Dentro había una hoja doblada en 4. El papel estaba húmedo, aunque no olía a moho, sino a mar. En el centro, apenas legible, un mensaje. Ya aprendiste, vuelve. No había firma, pero en la esquina inferior derecha, alguien había dibujado un pez diminuto. Dentro del pez, como si la piel fuera de cristal, estaba grabado un apellido que reconocí, el mío. No dormí esa noche. Al amanecer, empaqué sin pensar. Subí al primer barco hacia el oeste. No pregunté por Port Lázaro. Sabía que si me buscaba, lo encontraría. 3 días después, desperté en un camarote que no recordaba haber pagado. El barco estaba detenido, aunque nadie en cubierta parecía darse cuenta. Caminé hasta la proa. Y allí estaba. Port Lázaro, exactamente igual a como lo había dejado. Casas inclinadas, baranda nueva, campanario torcido. El cielo tenía ese azul espeso que precede al rojo. En el muelle, una figura me esperaba. No era la posadera, no era el cura, era yo. Me saludó levantando una mano. Yo no levanté la mía. El barco comenzó a moverse, suave, acercándose al muelle. La tripulación seguía sus tareas como si la maniobra fuera rutinaria. Sentí el peso de la moneda en el bolsillo. La saqué. Estaba caliente, palpitando como una campana bajo el agua. Sin decidirlo, la dejé caer al mar. El barco se detuvo a 1 metro del muelle. Mi otro yo sonrió, idéntico, y extendió la mano, como invitándome a saltar. Abrí la boca para decir que no. En ese instante, el cielo cambió, el rojo volvió. Y el mundo muy lentamente comenzó a hundirse. Epílogo. Esta historia, por más imposible que parezca, está basada en hechos reales. Port Lázaro es un nombre inventado, pero los registros parroquiales, las crónicas de marinos y las bitácoras olvidadas hablan de pueblos enteros que desaparecieron frente a las costas de Sudamérica y el Caribe durante los siglos XVIII y XIX, dejando tras de sí solo rumores, objetos flotando y testimonios de sobrevivientes que jamás volvieron a ser los mismos. Aún hoy, pescadores aseguran haber visto, en noches sin luna, campanarios bajo el agua y calles enteras moviéndose como si respiraran. Tal vez sean leyendas, tal vez sean advertencias. Lo cierto es que hay nombres que el mar no olvida, y que algún día, cuando toque la campana, volverá a llamar.